Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пу чоохта мин кӧні теелерге сағынчам наука оңнағларынаңар. Пӱӱнгі туста пістің наукадаңар кӧбізі, мин сағынчам, орта піліністіг чӧрбинчелер, саба піліністіг. Хайди ол пілдірілче? Кӧзідімге алза, вот кемдір ол учёный. Учёный ол мындағ пірее учреждениеде тоғынчатхан кізі, наукаҷа учреждениеде тоғынчатхан кізі, ол учёный. Піс иди сағынчабыс. Аның ікінҷізі, ну, кӧзідімге алза, философия наукаларынҷа кандидат, я, ол учёный. Анаң, о, философия наукаларынҷа доктор, о, пу учёный. Піс иди сағынчабыс. Кӧбізі. А сынында хайдағ? Сынында андағ нимес. Сынында кемдір ол учёный, аның статузы, пілістің статузы. Пілістің статузы ол науканың учреждениезінде тоғынчатханының нимес, анаң на нимес, паза хайдағ-да науканың пу доктор ба, кандидат па адын ал чӧрчеткенінең нимес. Ӧӧн науканың статузы ол кізі сағыс сизігінең орта тузалан полча, алай ба тузалан полбинча. Пу ӧӧні. Орыстап чоохтаза, соблюдает законы логики или не соблюдает. Мынаң пасха пілістің статузы чоғыл. Аны паза пӧзік сині чоғыл. А кӧбізі, мин пазох тіпчем, сағынчалар, ХакНИИЯЛИ-да тоғынча — учёный. Философияҷа доктор — учёный. Чох. Ам кӧр кӧрелер пілістің статузын, нимедір ол піліс. Ам ал полыбыстыр, кӧзідімге мындағ нимені, наукада пар нимені. Тіпчелер, хай пірее учёный, я, ноға ол илбек учёный, а аны прай кізілер пілчелер, ағаа прайлары сылтағлығ чол итчелер, алай ссылкалар пирчелер, орыстап чоохтаза. Кӧзідімге алза, ссылочный аппарат кемнің кӧп, ол учёный. Я. Журналларда кем, наукаҷа журналларда кем, я, сығарылча, я, и ағаа ссылкалар полза, ол учёный. Алай ба Нобелевский премия полза, физикаҷа Нобелевский премия полза, пасха наукаларҷа премия полза, ол учёный. Я. Чох. Пазох чох. Ссылочный аппарат пірезіне, най прайзының кӧп. Я. Кӧзідімге алза, Эйнштейн. Эйнштейнге кем не сылтанминча, я. Хыйға кізі чіли Эйнштейнні санапчалар хыйға кізіге, хыйға физик. Че статузы аның учёный ба? Чох, учёный нимес. Теория относительности ол наука нимес. Я. Эйнштейннің наукаҷа статузы, теория относительности теен ниме, ол наукаҷа статузы аның чоғыл. Ол сағын тап алған ниме, ол нымах. Че физика сӧстері хоостыра, терминнері хоостыра сағын тап алылған нымах. Ол нымах. Орыстап чоохтаза, фантазии. Я, фантазиялар. Ол нымах. А нимедір наукаҷа статус? Кем пілче даа, кӧзідімге алза, вот, ну, ал полыбыстыр физиканы, я. Ломоносовтың ол наукаҷа статус. Михайло Ломоносов чуртаан, я, хайди-да 250 чыл мының алнында. Ноға Ломоносов наукаҷа статустығ кізі, я, а Эйнштейн наукаҷа статузы чоғыл? Че Ломоносовха сылтағлығ тоғыс итчеткен пістің пӱӱнгі тоғыстар тың на кӧп нимес, хайди Эйнштейнге итчелер, алай ба Хокингке итчелер, я. Хокинг ол распиаренный британский мындағ типа физик, я. Сынында аның наукаҷа статузы идӧк чоғыл. Эйнштейнох чіли, чоғыл аның наукаҷа статузы. Аның кӧп фантазиялар, сағын алған нимелер, чарых нымахтар пар, я. Нымахтар. Ол сағын тап алған нимелер. Піліс анда чоғыл, сыны анда чоғыл. Кізі хайдағ даа нымах салар, я. Тёмная материядаңар нымах салар, я. Чёрные дыры теен нимелердеңер нымах салар, я. Тёмная энергиядаңар нымах салар, я. Че анда піліс статузы чоғыл. Ол пілістіг нимелер нимес, ол мындағ чарых сағыстар. Ну, я. Физиканың даа айғасчатхан кізілер, ведь олар поэзияның, я, кибелістер пазарға кирек, кибеліс орнына олар пас парчалар физикаҷа формулалар. Вот, олар, я, андағ кізілер. Аннаңар наука нимедір ол? Науканың пір ле сині сағыс сизігінең, сағыс оңдайынаң орта тузалан полча. Сынны пасчатса и пір кіні істезіп итчетсе, ағаа турыстыра сын оңдайлы итчеткені. Сыннаң теңнестірерге кирек, ибіркінең, я. Постың нымахтарынаң нимес, а ибіркі сын полчатхан нименең. Алай ба аны орыстап чіли реальная действительность, я. Сынны ӱгреніп, я, логика хоостыра, аны чоохтап, ипти читір полча, сынны толдырызынаң чоохтап полча, логика пілістері хоостыра, я, логика сизігі хоостыра, я, сағыс сизігі хоостыра, ол наукаҷы статусты кізі. Мында пасхазы чоғыл, кандидат наук, алай доктор наук, алай ол социальный статусты мындағ араласпаан кізі. Мында пасхазы чоғыл. Кізінің сағызы ла орта тоғынза, ол наукаға килістір кізі. Ам палалар кӧр полалар, нимедір ол кандидат алай, ниме, доктор, ал полыстыр философских наук, ХНГА. Я, мында пасхазы чоғыл, хайдағ науканы аларға. Ал полалар философияда, мында ол кӧрімніг, хынығ ниме. Ам кӧзідімге алза, чыыл полдылар мындағ философтар, я, ну, онҷа философ, кандидаттар, докторлар, я. Ам килді 11-ҷі кізі, и тіпче. А пу 10 кізі Гегельді санап пирчелер хыйға философха. А мин чоохтапчам уже кізілернің аттарын адап, я. Гегель ол немец чонның илбек философы, я. Ам 10 кізі чыыл полдылар, я, аның сылтағлығ чолларында полған 10 философтың диссертацияларында анда Гегельді махтап хайди-да пас парчалар, я. Я, аның хайдағ-да сағызын аннаңар чарыт парчалар, аннаңар тиліт парчалар, тіпче, я, Гегельге тӧстене. Пу нимедір пу? Ам 11-ҷі кізі килді, я, тир. Так сілернің Гегельлерің алаптыр кізі. Пу 10 кізі Гегельді хыйғаға санап, аны гений ит парчатхан кізілер, но ниме идерлер 11-ҷі кізідең хада? Олар аны кандидатха албастар, итпестер хаҷан даа. Тирлер, син пар, ниме, чё-то аланҷа, ниме чоохтанчазың, Гегель пістің хыйға кізі, я, а син, ниме, пар, тіпче, тоғызыңны алыстырарбыс. Иди тирлер. А 11-ҷі кізі тир: блин, ну, сілернің алығларыңа хада паза полча чоғыл, мин сілерзер паза килбеспін. Ну, начисто. А Гегель, кемдір ол Гегель? Гегель ол аламдыр кізі, мин аны орыснаң адапчам идиот. Иди адирға чарир Гегельді, ну, чарға пирбес, я, мында. Ам ноға Гегель идиот? Ам кӧріңер, аның пір мындағ сӧзі пар. Ӱс ле сӧс. Ӱс ле сӧс, кӧріңер. Бытие переходит в ничто. Ол аның философиязы. Илбек философ, бытиедеңер андағ тоғыс пар. Бытие переходит в ничто. Ам бытие нимедір ол? Бытие ол прай пӱкӱлістіг ниме, прай пар ниме. Хан тигір пӱкӱлізінең ол бытие. Я. Прай пар ниме, ол бытие. Полчатхан ниме, я, быть, орыс сӧзінең, я, иділіг. Бытие переходит, алысча, ничто, в ничто. Ничто нимедір ол? Ол пір чох ниме. Ол прай пар ниме, я, а прай чох ниме. Прай чох ниме, ол, вот ам кӧріңер, хан тигір ікінетін чох пол парды. Переходит в ничто. Кӧріңер, переходит. Хан тигір прай пӱкӱлістіг пар ниме чохха айланча. Пу оңнығ сағыс па? Пу ноо нимедір пу? Пу чоохтанған сӧстер изер-изер. Прай парча ниме чохха айланча. Чох полғаннаң улуғ туста пар, улуғ туста чоғыл теені пол парча. Хайди пар ниме чохха айлан пар. Ол андағ полча чоғыл. Физикада андағ чозахтар чоғыл. Чозах теені закон теені. Физикада андағ чозахтар чоғыл. Пар ниме ол хаҷан даа пар ла. Физиканың пілізі мындағ, хан тигірнің пілізі мындағ. Хан тигір хаҷан даа полған ниме. Ол тӧрелген ниме нимес. Ол чайалған ниме нимес, ол сыбыра пар ниме. Хан тигірдегі чылтыстар чайалчалар, я, ӧсчелер, урапчалар, анаң хатап чайалчалар. Ол сыбыра тоозылбас, парбас, мӧгі хайыныс, иди тіпче, я. Хан тигір позы хаҷан даа пар. Ол чох полғаны нимес. Ух тикке айлан парчалар, я, кӧзідімге алза, кізі иді ух тикке айлан парча, анаң пазох хайда-да, хайди-да пірікс парча пасха ниме оларнаң хада, я. Пу физика пілізі. Хан тигір ол мӧгі ниме. Ол хайди пістің Эйнштейноведтер, я, пілбинчем, хайди оларны адирға, тіпчелер, о, Вселенная возникла 13,7 миллиардов лет назад. Пу нымах. Сын піліс андағ нимес. И кӧріңер, философтар, бытие переходит в ничто, аны олар физиканың тоғыстарын хығыр полғаннар, тіпчелер, вот, Вселенная возникла 13,7 миллиардов лет назад, я, ол философтар постарының тоғыстарын пастырып салғаннар, я, вот, хан тигірдің оңдайларынаңар, я, ағаа тӧстені, Гегельге тӧстені, я, аны Эйнштейннің хайдағ-да нимелеріне тӧстені, я, Анаң Лобачевскийдің хайдағ-да идеязына тӧстене, вот пространство искривляется теен нимеге тӧстене паслап салғаннар постарының философияҷа тоғыстарын, я. И ол тоғыстарның статустары хайдағ? Нымах. Ол наукада тузаланчатхан сӧстер ибіре пазылған нымахтар, сыны анда чоғыл, анда наука чоғыл. И ол 10 кізі, философияҷа нымах салған кізілер чыыл полдылар, 11-ҷізі кізі килді, науканың сағын полчатхан кізі, кирек паза академияда, мин чоохтапчам, академия синіндегі кізі, я. Тир, пу кізіні академиязар аларға чарабас, ноға. Так ол пісті прай ӱрет салар, сығара сӱрліглебізер. Ол же хыйға кізі, ол статусты кӧрчең зе, пу, ол, тігі 10 кізінің пу нымахтарын кӧріп, ол наука тоғыстарын нимес, оларға пар Союз писательзер кірер кирек, я, анда нымах салчатхан ӱчӱн андар алчалар, я. Че науканы айғазарға оларға чарабас. Я. Андағ кирек пол пар. И пілдістіг, ол 10 кізі хаҷан даа кирбес ол 11-ҷі сын хыйға кізіні. Олар кирбестер аны. Ол пӱӱнгі кандидаттар, докторларның, мин тіпчем, прайзы андағлар. Чарым, 50 процент, я, аның тӧбін нимес, кӧбізі. Хайда 60, 70, хайда 80, хайда учреждениелерде, я. Ол синге кӧдіріл парча. Пу пӱӱнгі наукадағы хайыныстар. Я. Пазох ам чоохтапчам, наука ол кандидат алай философ адын ал чӧрчеткен кізілер нимес. Ол тоғыста логика законнарынаң тузаланып полчатхан кізі, алай тузаланып полбинчатхан кізі. Полған на кізі паалап полар ба, чох па, пу науканаң айғасчатхан кізінің пу тоғыстарын чізе. Полған на кізі аны паалап полбас. Ну, кізінің маң чоғыл, кем дее, я, чуртирға кирек, тоғынарға кирек, я, анда ещё таң ол орта чоохтапча, таң саба чоохтапча, а инезі пілер оларны кем хайди, я. Кӧбізі паалап полбастар. Ол алҷаас сағыстығ кізілерні паалап полбастар. Ну, ол Гегель же, хайдағ хыйға философ, я. Прай сағаа сылтаанчалар же, чир ӱстӱнде тарап парған, аның ады прай университеттерде, кафедраларда чоохтапчалар. А син сибде, ну, Гегельнең тоғыра ползахтаң, а хосханах. Иди поларлар, кӧбізі иди полчалар. Ал Эйнштейн сағам даа ох. Ол же теория относительности, прай физиктер ағаа сылтаанчалар. А син сибде Эйнштейннің хайғай хыйғазың ма? Мин тіпчем, мин Эйнштейннің теория относительного сағыстар хоостыра, мин Эйнштейннің хыйғазым. Минің научный статус пар. Мин кандидат философ нимезінең чоохтанминчам. Мин наукаҷа сағын полчам. Мин тӧстенчем наукаҷа логикаға. Мин сағын полчам, нимедір ол наука. Я, аның тиріглерін пілчем, я, хайди орта сағынарға, хайда саба сағынарға. Мин пілчем, хайда нымах саларға кирек. Минің кибелістіг роман пар. Мин анда нымах салчам, ну, чӱрекке чағын, я. А пар минің наукаҷа тоғыстар. Анда мин нымах салбинчам. Ол ікі пасха хайыныс паза оңнағ. Аннаңар науканы айғасчатхан кізілерін хаҷан даа паалалчалар сағыс сизігінең. Соблюдаешь законы логики или не соблюдаешь законы логики. Мына піди мин пу чоохты тоозарым, мының мындары мин сағынчам кӧзіт пирерге Гегельнің саба сағыстарын, вот, алып, Гегельнің, аның, наукаҷа в кавычках, философияҷа в кавычках сағыстарын, я, аның аламдырын кӧрібістір, ноға ол аламдыр кізі. Ну, кемге хынығ, пазыныңар, я, Сибдей Томның каналына, мин чоохтанчам хакас тілінең.